Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиркӳллӗ Ямаш ялӗнчи Филимоновсем килӗнче музей йӗркеленӗ. Экспонатсем нумай ҫул шкулта типтерлӗн упраннӑ. Анчах та пӗлӳ ҫурчӗ хупӑнсан вӗсен шӑпи иккӗленӳллӗ пулса тухнӑ. Филимоновсем вара паха материалсене хӑйсен хӳттине илес тенӗ. Килти музейра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи чӑвашсен ҫи-пуҫӗ, тухьясемпе хушпусем, ҫӑпатасем, салтак тумӗсем, килте хатӗр-хӗтӗр, йывӑҫран тунӑ чашӑк-кашӑк, сӑнӳкерчӗксем ҫак паха экспонатсем нумай ҫул шкулти музейра типтерлӗн упраннӑ. Вӗсене Филимоновсем 40 ҫул каялла тӑван ялти пӗлӳ ҫуртне ӗҫлеме килсен пуҫтарма тытӑннӑ. Ҫулран-ҫул музей пуянланса пынӑ. Сӑмах май, Ираида Николаевна тӑван ен культурине вӗрентнӗ, Николай Петрович шкул директорӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫак музейӑн кун-ҫулӗ тӗлӗнмелле. Эпӗ те ҫак музейпала ҫиччӗмӗш хут куҫрӑм пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна. Чи малтан кивӗ шкулта пулчӗ. Кабинечӗсем пысӑках марччӗ, пӗчӗкрех экспонатсенчен пуҫланчӗ. Ҫак шухӑша ӗнтӗ пӗччен мар шутланӑ, мӑшӑрпала пӗрле. Ҫакӑн пек музей уҫсассӑн тет, Чӑваш Ен культурине те ун чухне Чӑваш Ен культури вӗрентетпӗр вӗт халӗ. Япалисем кӑтартма, ачасем тытса пӑхма пултарччӑр. Ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӑҫтан тупмалла? Паянхи кун ҫак экспонатсене тупма та ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен пӳрчӗсем те ҫӗнӗлле. Ку япаласем упранса юлман, ҫунтарса пӗтернӗ вӗсене. Эп килрен киле тухрӑм. Кукам, ну, пирӗн кукамайсем кӑштах пуянрах пулнӑ теҫҫӗ ӗлӗкхи ҫынсем. Вӗсен вара ҫӳпҫи унта, чӗресӗсем, ҫакӑн пек япаласем музей валли материал питӗ нумайччӗ. Хултӑрчи унта, ҫӑкӑр пӗҫермелли ҫаврака. Чи авалхи экспонатсенчен пӗри хултӑрчӑ. Унпа ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче усӑ курнӑ. Ятарлӑ хатӗрпе ҫип авӑрланӑ. Халӗ хултӑрчӑсене музейсенче кӑна курма пулать. Ҫак йывӑҫ арчана вара кӳршӗ ял ҫыннисем кирлӗ мар тесе кӑларса пӑрахнӑ пулнӑ. Филимоновсем авалхи экспонат ҫырмара выртнине пӗлсен ӑна музей валли илсе килнӗ. Мӗн ӗлӗкрен чӑваш хӗрӗсен ҫакӑн пек арча пулнӑ, каласа парать Ираида Николаевна. Ҫакӑн пек арчапа каякан хӗр яланах пуян шутланнӑ. Мӗн упраннӑ унта? Ытларах хӗрачан капӑрлӑхӗ. Кунта ӗнтӗ кантӑк карри те ятарласа хатӗрленӗ. Вот чи тӗлӗнмелли ҫак арчара кӑна никамах та курман. Ку качча каякан хӗрӗн йӗмми пулнӑ. Мӗншӗн ҫакӑн пек канраллӑ? Хӑвӑрах ӑнланма тивӗҫ. Вот ҫакӑн пек пиллӗкрен питӗ лайӑх ҫыхса лартса хытӑ ҫыхнӑ никамах та салтма ан пултарайтӑр качча каймасӑр. Музейра асатте-асаннесен алӑ ытла кӗпи-йӗмне курма пулать. Чӑваш хӗрарӑмӗсен уяв тумӗсем уйрӑмах тӗрлӗ капӑрлӑхпа пуян пулнӑ. Мӑй ҫыххисем, кӑкӑр ҫаккисем, пуҫа тӑхӑнмаллисем пӗтӗмпех алӑпа тунӑ илем. Хӗрарӑмӑн тухья тӑхӑнма пӑрахать вӗт-ха вӑл качча кайнӑ хыҫҫӑн. Тӑхӑнма тытӑнать ҫакна амана умӗнчен ҫакать. Мӗншӗн умне ҫакаҫҫӗ? Вӑл хӗрарӑмӑн кӑкӑрне сыхлать. Мӗншӗн тесен хӗрарӑмӑн ача ҫитермелле. Ҫавӑнпа вӑл яланах таса пултӑр, нимӗнле куҫ та ан ӳктӗр тесе вӗҫне ҫакӑн пек хурт пуҫҫисене ҫӗлесе лартнӑ. Вара куҫ ӳкмест. А ӗлӗкхи вӑхӑтра уйрӑмах хитре хӗрсем ҫине пӑхса, хитре арӑмсем ҫине пӑхса куҫ ӳкнӗ теҫҫӗ. Шкулти историпе краеведени музейӗнче тӑван тӑрӑхри паллӑ ҫынсем пирки хатӗрленӗ ятарлӑ стендсем те кунта вырӑн тупнӑ. Сӑмахран, Куҫма Чулкаҫ ҫыравҫӑ тата куҫаруҫӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи виҫҫӗмӗш Вӑрманкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн хайлавӗсенчи тӗп сӑнарӗ пирки Лапшу Ҫтаппанӗ ҫӗршывӗнче ӳкерчӗксен куравне йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех чиркӳллӗ Ямаш шкул кун-ҫулне халалланӑ ятарлӑ кӗтес те пур музейра. Николай Петрович унта нумай ҫул директор пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӗлӳ ҫурчӗ хупӑнни ӑна питӗ пӑшӑрхантарнӑ. Музейри экспонатсене те пулин хӑйсен хӳттине илме шутланӑ Филимоновсем. Авалхи япаласене Николай Петрович ашшӗ-амӑшӗн килӗнче вырнаҫтарнӑ. Кунта никам та пурӑнмасть, ҫавах та пӳрте газпа ӑшӑтса тӑраҫҫӗ. Чӗре ыратать. Хӑварсассӑн никам та пӑхмасть терӗм. Никам та интересленмест, мӗншӗн тесен вӑл тӳлевсӗр ӗҫ. Ӑна ҫакӑнпа чунпа ҫунакан ҫын кирлӗ. Шутларӑмӑр-шутларӑмӑр та мӑшӑрпа илсе килер киле терӗмӗр. Эп малтанах шутлап, кусем тулта тӑрсан пӗтеҫҫӗ сивӗпеле. Хӗлле вӗт-ха. Карточкӑсем мӗн кураҫҫӗ те, япалисем, кӗписем, кӗпи ҫав тери нумай. Ираида Николаевнӑпа Николай Петрович 40 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑр ҫичӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Паян вӗсен вунтӑватӑ мӑнук. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра, паллах, нумай экспонат пуҫтарнӑ музей валли. Вӗсене пурне те килте вырнаҫтарма май та ҫук теҫҫӗ Филимоновсем. Апла пулин те ӗлӗкхи чылай япалана иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме пултарнишӗн, ҫитӗнекен ӑру валли асатте-асаннесен пуянлӑхне упраса хӑварнишӗн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.